Hornbill Festival te activities alag alag thaka majo te bishi interesting ekta hoile floral competition aro display ase, kuntu horticulture laga department para sai ase. Floral competition te 11 categories ase, kuntu phul laga type para categorize kure. Hornbill TV para aji Hornbill Festival te floral section te ground report kurishe aro phul laga alag alag types bi dikhai dishe. Ahibi itu laga details sabo. Hornbill TV te ere Kisama Hornbill Festival laga floral section te ahi kena ase. Aru itu floral section tu ki ase koile to phul khushi pa manu to itu section tu bishi khushi pabo. Aru itu section tu kun pra sai koile to itu horticulture department khan pra itu floral section tu sai. Itu yate main itu floral section tu ki hoi koile phul laga competition thake. Kore phul laga inya kun kun phul pali bole khushi pai. Itu khan whole year phul pali thaki hoishe, department rakha hisab hoile to whole year phul pali thaki kene tahan itu din hi rukhi thaki hoishe. Aru yate competition thake, tahan phul ani kena department pra alag alag universities khan pra judges anibo aru tahan phul competition to yate ani kena display kura time te judge khan pra November 30 te phul to itu sai lobo aru tahan points khan hoile bi di di kena itu piche te tahan prize distribution thaki koishe. Within this 10 days te ek bar prize distribution thaki koishe. Aro prize distribution to first prize to itu around 20,000 pra shuru hoi koi kene bi jani paishe. To aji yate department khan to ekjon hi hoishe aru tahan itu explain to kuri dishe kineka ase aru phul khan display kura khan to Hornbill TV la side pra hoile bi flowers khan yate display kuri kene thake. Apni khan live te nadikhia phul khan bi bishi thaki bole bi pare. To 11 categories ase, 11 section ase aru competition bi itu hisab te ja laga ase. To mohan apni khan ke phul khan bi dekhai ni jabo, categories khan bi dekhai ni jabo. Itu laga first category to annuals aru biennials laga category ase, phul laga category. To manu koya nishina manu khan sob whole year itu phul khan pali thaki kene ani kene display kuri kene itu competition te contest kure koishe. To phul palia manu khan karne to itu to bishi interesting ekta hobo. Moi ekbar camera person ke yate itu annuals aru biennials laga first prize pa to kuntu phul ase dekhabi kobo. Itu phul ase first prize, itu annuals aru biennials laga category te first prize pa to itu ase. Third prize to itu ase. Aru category to phul to kiman bhal pra pali ase aru kiman natural hoi kena itu healthy hoi kena ulai itu hisab pra judge kuri koishe. Third prize yate ase aru itu second prize to olop to fade hoi jaise kile hoile mohan 8 din de ahi jaise aru second prize to itu ase aru bishi healthy hoina ina itu flower la type hoile bi nam khan to bhal pra najane hoile flower itu la type khan bi iman healthy hoi kene ina bhal pra grow kura to hardly dikhe hoile bi manu eneka grow kuri kene competition karne ania to mohan dikhi ne iman sundor hua la dikhi pa ase aru phul khushi pa manu karne to itu to bishi khushi laga section ekta hobo flowers laga display section. Second to cactus aru succulents laga competition ase, itu laga section ase. First prize to yate ase. Itu first prize to department khan bi koa to bishi rare ekta ase koishe. Itu ase succulent aru cactus laga category te first prize to itu ase. Aru mohan nijor hoile bi itu first time dikhia flower ekta ase. Mohan sob category te jitia khan to apni khan ke na dekhao hoile bi yate itu succulent to mohan bishi common ekta ase. Third prize to itu ase. Aru sabi, ghas te hi tahan ina pot ekta with wood, wooden pot banai di kena flower to inika tahan grow kuri kena bishi healthy hoina itu flower to third prize paishe cactus aru succulents la category te. To ekbar camera person ke aru yate ahibi kobo. Itu next to bulbs, tubers aru rhizomes laga category ase. To yate itu laga category te hoile bi phul khan bishi bhal aru bishi bhag to itu phul to moi sa hisab hoile to itu water lily khan, lily khan bi consist kuria laga bi dikhi pa ase. Aru first prize to tare ase, camera person ke ekbar dekhabi kobo. Mohan flower la nam to najania to olop to mohan bi digdar to hoi jabo, hoile bi mohan category jitia khan hoile bi apni khan ke dekhai dibo. First aru second prize to yare ase, aru bishi healthy flowers khan to dikhia khan to bishi healthy ekta aru moikhan etia yate indigenous orchids, etu indigenous orchids toh moikhan nijor la Naga manu la bitor te hoile bi bishi common orchid ase. Third prize toh etu toh moikhan common thake, moikhan jungle khan te hoile bi ghas khan te etu dikhi thakia la phul ekta ase. Aro etu orchid laga section tu etu ase. First prize tu etu ase, E9 yellow color phul bear kuria laga flower toh. Next toh moi camera person ke yate indigenous foliage aro flowers bi category apni khan ke dekhabi kobo. Aro first prize bi kuntu ase, etu hoile bi ekbar camera person ke dekhabi koi dibo. Aro next toh etu section toh hybrid orchids ase. Hybrid orchids te moikhan etu indigenous orchids aro yate hybrid orchids compare kurile etu hybrid orchids laga flower toh aro bishi thakia nishina, phul toh bishi bear kuria nishina dikhi pai. Aro etu ase indigenous, etu hybrid orchids laga category toh. Aro first prize moikhan ekbar bisari sabo, etu laga third prize toh yate ase, etu hybrid orchid te third prize, second prize bi tate ase. Aro first prize toh etu ase, iman dangor orchid moikhan nijor bi first time dikhi ase, bishi dangor hoine phul khan bi iman bhal para grow kura koi dia nishina, etu khan toh hybrid orchid laga category te ase. Aro aji kali bishi trending hoi kene thaka manu khan evergreen khan, moikhan toh nijor common language te toh evergreen inyai koi, hoile bi etu laga category te aji kali evergreen laga trend ekta moikhan Nagaland te dikhi pa ase. Moikhan itya etu laga first, second aro third prize bi apni khan ke dekhabo. Etu category toh ferns aro foliage laga category ase. Aro bishi interesting, etu sabi iman sundor hoi kena, aro evergreen koile toh moikhan bishi bhag toh aji kali Naga manu khan toh interior design khan te cholai. Etu ase evergreen yate thakia khan. Aro tate ase first prize toh tai laga pot toh in fact root pra hi tai laga pot ekta contain kuri lua dikhi pa ase first prize. Aro second prize toh etu ase evergreen, etu bi bishi bhal ekta ase, first time dikhia la flower ekta ase. Moikhan ekta itya sai kene ahia commonly manu khan jitia khan toh bishi bhag toh flower khan healthy hoi kene tai la true form te phul toh kinika hobo lage, inya hoa khan hi bishi moikhan jitia dikhi pa ase. Moikhan contestants khan thakile toh tahan kinika phul khan palie etu laga section etu khan bi kotha kuri diwole mon hoile bi sadly competition khotom hoise aru prize distribution khan bi khotom hoi jaise koine huni pa ase. Alag wala toh bonsai ase, bonsai toh moikhan Nagaland te toh iman common flower nahoi aru bishi bhag toh moikhan bonsai khan toh etu big hotels khan na restaurants khan te hi dikhe hoile bi moikhan bonsai toh Nagaland laga state te toh ghor khan te residential house khan te bishi thakia toh nadikhe hoile bi moi ekbar camera person ke etu la bonsai laga section bi ekbar dekhai dibi kobo. Second prize toh etu ase bonsai laga. Aro bonsai bi bishi interesting ekta ase. Etu ghas laga miniature form nishina ase bonsai khan toh. Toh second toh yate ase. Bonsai bi manu ania bi olop bishi ase aro etu prizes khan aro display khan etu ase. Moikhan next toh ekta very interesting category toh etu flower arrangement category ase. Aro department, horticulture department pra janai dia hisab hoile toh manu khan, contestants khan phul anibo aro phul ani kene tai khan ke ekta time limit di kene etu time limit te tahan flowers khan arrange kurile diye. Toh etu first prize toh etu ase. Moi ekbar camera person ke ahibi kobo, first prize toh etu ase, flower arrangement te. Tahan etu laga vase toh tahan ethnic style pra cholaishe, etu clay pot pra tahan vase banaishe, etu tai la container toh, aro flowers khan toh orchid aro evergreen khan pra tahan arrange kura la ase. Second toh etu ase, etu bi very much ethnic, tahan wooden etu khuri pra banai kene tahan khuri la upor te hi etu white lilies aro dry flowers arrange kuria laga bi dikhi paishe. Aro third toh etu ase, tahan material khan nijor laga ani ne iron rod laga upor pra hi flowers khan arrange kuri dia. Aro bishi bhag toh itu flower arrangement kuria ki khan toh tahan bi nijor laga nam register kurine tahan la interest thakia nimite ahi kene participate kuria laga ase. Aro itu bishi dangor opportunity ase flower lovers khan karne. Apni khan itu sal participate kurile para nai na, itu sal eneka section thakia najanile toh next year toh apni khan bi phul pali thakine ahine participate kuribi de koine ekta janai di ase. Aro last toh itu ase perennials. Itu perennials laga section toh itu ase. Mohan perennials hoile toh itu Christmas flower koine mohan layman khan toh mohan la kotha te toh bishi bhag toh Christmas flower inai koi, hoile bi itu laga family, itu flower la family la nam toh perennials ina koi. Aro itu ase flower section toh. Ekta first prize toh itu ase, which is very common. Hoile bi moi koa nishina bishi bhag itu competition jitia khan toh phul toh bishi healthy way pra maintain kuribo paria khan itu jiti ase. Aru first prize toh itu ase. Aru moi bi sa hisab hoile by far itu hi itu jitia bi bishi fair hua nishina dikhe, kile hoile sabi itu bi bishi healthy. Not saying that alag phul khan toh inya nohoi, koa nohoi, hoile bi sabi itu apni khan bishi alag unique variety of flower ekta dikhi pabo, itu ase. Itu bi first time dikhi ase itu flower toh, hoile bi bishi unique ekta ase. Itu phul toh competition te toh jitia nai, hoile bi mohan viewers khan karne toh notun ekta phul laga type ase koi kene dikhi pa ase. Phul laga maintenance khan toh bishi bhal pra kuria, flower lovers khan bishi bhal pra phul maintenance kuria laga bi dikhi pa ase. Aru biswas ase ahia din khan te bi eneka competitions, not just Hornbill Festival hoile bi alag competitions khan bi thaki kene manu initiative loi kena flower lovers khan ke bi participate kuribole dibo koi kene biswas ase. Koi dia nishina winners khan toh announce hoi jaise, aru winners khan announce kuri di kene tahan hoile bi kun kun participate kurise, winners khan hoile bi na, itu participate kura na jitia khan hoile bi tahan la flowers toh date 10 tak toh yate display kuri kene rakhibo koi kene department pra janai dia ase. Aru manu notun khan flowers khan khushi pa na iman interest nathaka khan bi ahi kena iman eneka khushi pai ase niki koine biswas ase. Mohan ahi kena yate ground report kuri kene dikhia hisab hoile toh Hornbill TV apni khan ke inia nishina latest updates khan ani thakibo. Itia karne iman hobo, moi reporter Kekresenyo Kehuo with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Kisama.